Puilano khapang tao tei bukhuk song chini Kok TV ni koktwma joto lamsugo koktwma rok wngkha. Thangnai 19 tarik salmari o sara Tripura kwrwngwino Tripura Motha rokni kaisa block deputation khwlaijakmani, phiyaba abo hwnkhe village election ma khwlainai hinwi sara Tripura kwrwngwino Tipra Motha rok deputation rwlaimani, swimung bwlai rwlaimani election ma khainai hinwi joto bologono. Phiyaba o bising bisingno BJP roknibo kaisa sub zonal o bonibo deputation tongo o tarigono, 19 tarikni salmari o. Phiyaba o salmari o Baijalbari ni sub zonal o kaisa Tipra Motha bai BJP rokni kaisa ur patimung patiwi thangmani koktwma. Phiyaba abo patimani paithago miya horni 7tani jorao Tipra Motha rok thangwi Poddobil RD block ni bisingo khopjak Monaisora kaming Somrat Urangni nukhungo thangwi nok doga janla swbaiwi rikha hinwi koktwmao saimankha BJP rokni khugo. Phiyaba abo tabuk bwskangni salo je BJP rok saka culprit rokno, je Tipra Mothani samung sitra khainai rokno khwna 10tani joraono ma romnai hinwi tini borok lahar kasulaikha Dolabil Chomoni o BJP jonojati rok. Phiyaba police kok rikha hinwi bo sawi khwna rikha. Khwna 9ta yakhaba 10tani bisingono Tipra Mothani samung sitra khainai rokno khwnani bisingono ma romnai hinwi kok rilaikha BJP rok. Phiyaba tabuk rode romjakno ba romjakya ba jodisono khwna 9ta 10tani bisingono abo hai samung sitra khai tongnai bono romwi manya hwnkhe, phiyaba khwna 9ta 10tani bisingono borok taisa Dolabil Chomoni ono borok taisa lama oborot khainai hinwi bo sawi khwna rikha. Monaisora kamingni Somrat Urang bo hwnkhe Jonojati Morchani kaisa 24 Ramchandra Ghat Mondol Committee ni bo hwnkhe kaisa secretary, bini nogo hamla khaio hinwi tini borok lama kasulaikha BJP rok. Naitongdi choyakarwi puilansing paithak jora. Bureau Report, Chini Kok TV. Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Bharat Mata ki! Jai! Hambai, hambai. Chini jara ano phai sokphai channel, ano belai belai hambai. Tamo hwnkhe chwng tini BJP 24 Ramchandra Ghat Jonojati Morcha Mondolni wngwi Khowaini Dolabil Chomoni o tini lama kasulaikha. Aboni karon hinkhai jotono saimano thanai 19 tarikh o chini Bharatiya Janata Party Jonojati Morcha ni torof hoite sara Tripura ni protekta sub zonal o deputation tongo. Abo hisabe chwngbo Baijalbari sub zonal o deputation nani bagwi chini jomayat. Phiyaba Tipra Mothani bo jehetu a 21 tarikh o no Poddobil block o deputation tongo hwnkhe poristiti hamya rok phano wngwi mano hwnwi ekdin age no chwngno Baijalbari outpost o Tipra Motha netritwo, BJP netritwo soho police bai chwng achuklai setting khailai phikha janjani side, janjani khlainai, jate kebo poristiti hamya o thai wngna jat bagwi chwng alochona khai pailaikha, kaham khe susto khai alochona wnglaikha, dui party tei police prosason bai. Pore din nukha, borok to block o se deputation nai Tipra Motha to, chwng to sub zonal, chwng Baijalbari outpost gana hoite se bihi chalya deputation riwi Baijalbari sub zonal office o deputation rinani phaikha. Misil khaiwi. Tipra Motha borok to block o se deputation doble. Sub zonal se borok joma. Sub zonal joma khaimani mane tamba. Saboni legal, saboni illegal abo. Chini BJP ni torof hoite kun kun mohol twi chwng khlai tongkha, chwng se hamla khaio na. BJP khe hamla khaya, chwng misil khai sub zonal thangmani. Borok sub zonal o tam khaiba, bong to block o deputation ble. Sub zonal tam khai, bulai toklai khe sab tam lam manai ba, sab bai sab bulai nai, sab sab dukhu manai ba ro. Chwng a bulai toklai naiya, chwng abo hamjakya. Aboni pore o misil o sab sab thang hinwi, chini onek to para o tongnai BJP rok pura akromon. Humki rok wngkha, miya nok Somrat Urang ni Monaisora nok subaijak kha. Omono twi chwng tini rasta rokho andolon lama kasumung lama andolon khaio. Tangkai o dusi rokno culprit rokno greptar ma khainai. Amo chini andolon. Nini sinimung khe? Ani mung Soronjit Debbarma, 24 Ramchandra Ghat Mondol Committee ni General Secretary. Tini oro je rasta oborot wngmani, bo bising twi ya bo wngkha? Bo wngkha, iko swkang bo chini 19 tarikh o oro zonal o chwng iko rimani, abo chini uporo, chini BJP ni uporo mane hamla wngkha. Tipra Motha rok khaio. Hwnkhe oboni bagwi, hwnkhe miya bo oro je o Monaisora o chini wngkha Urang ni nok puja swbaijakha. Oboni mane obono wngnani bagwi chwng wngkha khaio. Mane tini tei amo wngkha. Hwnkhe tabuk sa jotoi khai, je nokni rasta rok borok khaimani abo mimangsa da wngkha? Abo mane mimangsa bolte khwna 9tani bisingo borok romnai. O je culprit no. Aborokno jodi khwna 9tani bisingo romya hwnkhe chwng khwnano teisa rasta oborot khainai 10tani moidano Ramchandra Ghat chini wngkha. Acha, acha. Je mo kasujamo thaini mung tamo? Ha? Mo je kasujamo jagani mung? Mo jagani mung Somotol Podobil. O, Somotol Podobil. Norok o rasta o tini rasta oborot khaikha. Koitani simi koita jora khaijakha? Chwng khaijakha tini prai koitani simi? 10ta thik. 10tani simi khaijakmani. Taksu joto hwnkhe norok motamuti yakarwi rikha? Yakarwi rikha tabuk khai. Tangwi chwngno borok khwna 9ta jora, mane jekhai phano o borok romnai. Acha, je police proshashan le tamo salangkha norokno? Borokno sawino chwng tabuk yakarwi. Je culprit rokno khwnani bisingo no romnai? Romnai, 9tani bisingo. Abo hwnkhe Tipra Mothani borok nokni BJP ni sakao hamla khaimani. Nini mung khe? Samne. Nini mung khe? Ani mung khe Chittaranjan Debbarma. Nwng BJP ni tamo tong? Ang BJP ni mane wngkoni booth committee ni wngkho. Booth committee ni ta president? Sodosyo. Sodosyo. Je Ramchandra Ghat ni o je bupra laharo, oro kasujakmani BJP rok tamoni bagwi abo wngkha? Norok tamo nukphaikha? Oro to road block khe nukphaikha. Road block khe nugwi borok bai kisa kok salaikha. Salaimani pore je miya phoro monai sona sora o kaisa gotona wngkha. O gotona no twiwi borok je bichar ma rwnai, police ni thani borok sakha. Tarpore thik ase, ainigoto bhabe je wngnai bono bo haino wngnai hinwi hwnmani pore, kok rwmani pore borok rasta no yakarwi. Hwnkhe sir, abo je o culprit rokno je borok to sao romdi hinwi. Hwnkhe tak apni song bwkhaktwi abo hai rokno tamo khaijaknai? Na, bo to ainigoto bhabe je wngmani bono wngnai. Oro jotono to demand bono ainigoto bhabe je wngthai bono wngnai. Hwnkhe sir, tabuk je bongni lahar je kasumani, tabuk abo hai ni mangsani bisingtwi no borok tak pairikha. No hambai sir.